Estrella Nacional.
quedó pésimo, pero ya, piensa mal. Ya está hecho, lo hizo. Pero ya era el único que me faltaba, eran 15 personas diciendo los mismos tres números. Sí, se quiere jugar a Uno piensa que no se puede. Vaya a saltar el otro dos. El freno tiene eso. Sí, el freno sí. Oye, pero no es que... Son demasiado chocos. Porque aquí lo puedes estar ahí. Ahí sí. Hay un planeador justo arriba de nosotros haciendo las puras pilotas choras. Hola, cariño. Sí, se cortó porque le tomaron foto.
todavía se metieron en la pista.